Oke bro, kita ketemu lagi di Maju Mobilindo. Kita sore aja ya di showroomnya teman. Harga dari 10 jutaan sampai 100 juta. Ini Gelen bro, Gelen P6 dibanderol harga 30 nego ya. Evo 4 bro, Evo 4 dibanderol harga 43 juta nego ya. Dan seperti Corona, Xenia Eli City, iya. Enak kalau di jalan gak bete nyanyi. Sambil di sini bro, iseng-iseng aja bro. Iya, Chevrolet Love, pickupnya, dan masih banyak lagi ya stok-stok yang ada di Maju Mobilindo. Trajetnya, Trajet 33, Soluna 30, Asennya 28, Carnival dieselnya 35 bro. Ini Apega berapa ya? Gua lupa Apega. Sang legenda Maestro. 23. City Jet bro. Ya, yang berketepatan di seluruh Maju Mobilindo. Maju Mobilindo menerima nyervis segala. Oke guys. Yang mencari mobil bekas-bekasnya datang aja ke sini ya, ke seluruh Maju Mobilindo. Insya Allah buat pedagang juga masih kebagian. Oke. Nah, ini bosnya ya. Iya. Ayo, hampir dah.